Bantu nina beqhawe nina bakamzilikazi kamashobane sibopha sishomo singumquba kubo kwaSokhumalo isinambathe saxapha senyele emanyandane untaba kayihlangana abantu behlangana kuhlangene inkabe emnyama nemhlophe intaba yagobhoza izingazi zamadoda iziziba zegwazabheja zabomvu nina beqhawe ngiyanibingelela mantungwa enhla nasezansi nibingelelwa INtungwa lasenhla kwaSokhumalo bakwethu ngethemba niyaphila sikuyikholo Khumalo TV ku YouTube bakwethu mawangena amantungwa namhlanje ke bakwethu ngizochaza ke ngeyibongo ke zenkosi ke uMzilikazi umawela ke ngizochaza ke ukuthi ke zaqambeka kanjani angiqale ke ngalezi ke zithi ke inyanga abathe ifile uZulu kanti siyethwese ngonyokana kaMpeyana unyokana kaMpeyana kusho kwakuwakwazwane bakwethu wayengwakwazwane ke unyokana kaMpeyana wayenge esinye ke sezethenjwa zenkosi ke uShaka wayenkanise ke ngasobivane bakwethu kwathi ke ngemva ke kokwehlulwa ke kukamawela ke empini ke yasesikhwebezi nokuyisikombe ke sesibili sempi ke eyalwa ke phakathi kukamawela ke nesilo ke uShaka isiwombe ke impi esiwombeni sesibili ke impi kaZulu yayiholwa ke uMdlaka leyo mpi ke leyo ke yacisha ke yaqotha ke imbokodo nesisekelo bakwethu maningi kamaqhawe ke kaMzilikazi asala ke inkundleni kushuthi ke uZulu ke wawusuyitshela ke ukuthi ke uqedile ke ngoMzilikazi kanti lutho ke kwakungakapheli kushuthi ke wathi mayisuka lapho ke uMzilikazi waphikelela ekhona ke unyokana wayocela ke indawo yokukhosela yokufihla nje ikhanda okwalobo busuku kuthiwa wenqaba ke unyokana waseke uMzilikazi eyicela ke ngomkhonto wambulala ke unyokana ke wayengwakwazwane emva kokumbulala kwakhe ke kuthiwa ke uMzilikazi wathumba ke insizwa abantu intombi imfuyo ke nokunye ngemfeni ke kwalokho ke sathi ke ukuvuka ke isizwe sakhe sanda ke isibalo ke sabantu ke besizwe sakhe nina beqhawe ngakho ke wavuka ke ngonyokana kaMpeyana ingakho kuthiwa ke yethwese ke ngonyokana kaMpeyana nina beqhawe inkanyamba emakhanda kujwayelekile vele bakwethu ukuthi mangabe ke inkosi ke inobungozi ke ifaniswe ke imponke bese ke zifanisa ke nenyoka nina beqhawe njengoba sazi ke kuthiwa ke inkanyamba ke inyoka ke buye ke yaziwe ukuthi ke umningi kuthiwa ke inamakhanda ke amaningi nina beqhawe ke leyo nyoka njengoba sibona ke nesilo ke ucetshwayo ke sasifaniswa ke nenyoka imbongi ke zaso ke zazisifanisa ke nenyoka zithi ke siyibululu likaphunga nomageba lapho ukusuka kwazi wasuka wezindlwana nina beqhawe kujwayelekile ukuthi ke inkosi ke enobungozi ke ifaniswe ke nenyoka iwundlu elizile izimbube laphukele izimbube nina beqhawe iwundlu elizile izimbube laphukele izimbube iwundlu ke ichwane lebhubezi izimbube ke imbube ke ibhubezi uqobo uma kuthiwa ke iwundlu elizile ke izimbube iwundlu ke kubhekiswe ke kuyena ke uMzilikazi izimbube ke kubhekiswe ke enkosini ke uShaka kanye nenkosi ke uZwide njengoba sazi ke ukuthi ke inkosi ngabe ke inkulu kakhulu ke inkosi ke yohlanga iye ke kuthiwe ke imbube nina beqhawe kuye ke kuthiwe ke imbube noma isilo noma ingonyama nina beqhawe kuthiwa ke uyiwundlu elazila izimbube kungoba ke wala ke ukhothamela ke lamakhosi ke omabili wagcina ngempela ke ngawakhothamelanga ke lamakhosi amabili nina beqhawe isinambathe saxapha senyele emanyandane isinambathe saxapha senyela emanyandane emanyandane ke kwabe ke kungeminye ke imizi ke yenkosi ke uZwide kuyilapho ke uMzilikazi akhulela khona waphekelwa khona ke wafunda ke yonke ke imininingwane ke yezimpi
Manyandane. Eminye ke imizi ke yenkosi ke uZwide kwakuwa noNgoma, kwaDlovunga, eQobokeni kanye neminye. Liyavela ke igama ke laseQobokeni ke ey'bongweni zikaMzilikazi ke uma kuthiwa ke inyanga engalilanga lona lengumtshengo bethwa zinyoni ethe kugcwala ke sikabhadakazi yasinelwa zinkanyezi zezulu isinelwe inkwenkwezi nesandulela kwalilizele isilimela nesicela nkobe wayibamba wasiphatlaza sijingo sofipa inhloko yehlukana nesixhanti eqobokeni inhloko yehlukana nesixhanti eqobokeni mina beqhawe zikhuluma ke eqobokeni ke kuyilapho ke kwabulawa khona ugogo ke untombazi nina beqhawe indla amadoda ayibulawa ke ile mpi ke yelembe nina beqhawe nina bembube kushuthi ke wayesehluliwe ke yayesehluliwe ke inkosi uZwide ke ngaleso sikhathi kushuthi kwakungemva ke kwesiwombe ke sesithathu njengoba sazi ke ukuthi ke impi ke yelembe ke nenkosi uZwide yalwa ke ikhawu ke intathu esakwaqoqi esakwasemhlathuze kanye nasemahlathini asenkandla enabeqhawe nenabembube indlondlela edlodle engaduna kujwayelekile ke futhi ke ukuthi ke inkosi ke uma ngabe ke inobungozi futhi ifaniswe ke nezikhali ezinjengemkhonto njengoba sizwa ke lana kuthiwa ke uMzilikazi wayeyindlondlela edlodle engaduna indlondlela ke umkhonto uhlobo kwelomkhonto bakwethu eqhubeka zithi ke eyazihlabazema ngomgobo kwaQoqi indlondlela kaMazazela eyazihlabazema ngomgobo kwaQoqi nenabeqhawe uMazazela lona uMzazela wayengwakwaKhumalo ubaba wakhe kwakuSokhumalo uyena ke wazala ke kwaShembe kuthiwa wayinyanga ke uMzazela lona nabeqhawe iqhubeka zithi ixhwa liziyepho kudlungane ixhwa ke uhlobo lomkhonto ke futhi olubuye lwaziwa ukuthi ke ijozi udlungwane ke kushiwo ke inkosi uShaka kusho kwaba ke usizo ke inkosi noShaka kuMzilikazi ingakho ebizwa ukuthi ixhwa liziyepho kudlungwana nina beqhawe inqine ekhaphazwe imbozi samahlanga edlinza eyambhadame ngaqhathile uHanesi kubesuthu zimayelana ke nokuhlaselwa kwekaHanesi inkosi yabahlokwa ke ihlaselwa ke inkosi uMzilikazi inkosi uMzilikazi ke yayikade ke ithunyeke yilembe nina beqhawe kuba ke iyohlasela ke lapha yake Harry Smith ke kubahloko kuyilapho ke yadla khona unyoni kayiphumuli eyagcina ke singasawethulanga ke esilweni ke uShaka unyoni kayiphumuli ke loyo ke uwona ke owasusa ke umsindo wadala ke ingxabano ke phakathi ke kukaMawela ke nelembe nina beqhawe nina bembube umuntu ngomhle kakhulu odle izimfe ezimbili kwaphuma khambilinye ibongo ke zikamabaso ke lezo bakwethu ibongo zikakhokho wakhe uMzilikazi ke uMabaso kujwayelekile vele ke ukuthi ke iqhawe libongwe ke ngeyibongo mhlawumbe zikakhokho walo noma zikamkhulu walo njengoba ke sibona ke isilo ke ucetshwayo ke sibonga ke ngezelembe kuthiwa uZulu eladumobala lapho kungemunga kungemtholo izibongo zelembe ke lezo elayithola ke lisekwamthetho ebuthweni lezicwe kodwa iningi lethu sizazi ke ziyibongo ke zikaJeninindi zesilucetshwayo kodwa eqinisweni ke ezelembe bakwethu ezelembe nina beqhawe owenqaba ukudla umlenze wakwaBulawayo wathi ngumlenze wenkomo lona ukhona umlenze wenkomo zakithi engome wena owenqaba ukudla umlenze wakwaBulawayo wathi ngumlenze wenkomo loyo ukhona umlenze wenkomo zakithi engome kuthiwa ke ngenkathi ke uMzilikazi ke segodle ke inkomo ke kwasuka ke unzeni ke wayobikela ke ilembe ukuthi ke uMzilikazi wayekade egodle ke unyoni kayiphumule nina beqhawe wayengawethulanga ke kwilembe kuthiwa lathukuthela ke ilembe ke lathuma ke izithunywa zalo lezo ithunywa ke la iphathisa ke inyama ke yomlenze lathi ke aziyonika ke inkosi ke uMzilikazi leyo nyama yomlenze nina beqhawe ukuthiwa ke uMzilikazi wayibuza ukuthi ke umlenze wankomo lo ukhona umlenze wenkomo zakithi engome nina beqhawe inyama yomlenze ayidliwa yinsizwa bakwethu ayidliwa yinsizwa ke
zidla umkhono isixhanti inhloko ke nokunye umlenze ke aziwulokothi ngakho ke leso senzo ke selembe ke sokunikeza ke uMzilikazi ke unyama ke yomlenze sasiyinhlamba wayembiza ke umfazi wayembiza ke ngenina ke uMzilikazi ngoba ke imlenze ke udliwa ke amanina kuthiwa ke naye ke uMzilikazi wahlaba ke yakhe ke inkomo wayisikela ke umlenze ke lezo yithunya zelembe zaphindela ke kwabulawa sayiphethe ke imlenze ke embili ninabeqhawe wathi nazo ke aziyonika ke ilembe ninabeqhawe unyama yentini yakithi endinanini abathe bayipheka bakamalandela yagungubala kungayizolo nje igungubalele intini ke umthini lesilwane lesike esihlala ke emanzini ninabeqhawe esinye seyilwane ke sihlonishwayo kwaKhokhumalo ninabeqhawe ninabembube nofish nawo inhlanzi iyahlonishwa impela kwaKhokhumalo ninabeqhawe ninabembube kuthiwa ke uMzilikazi ke uyinyama ke yentini abathe bayayipheka bakamalandela yagungubala kusho ukuthi ke ayangavuthwa yagoloza ke kuvuthwa yabakamalandela ke kushiwo ke abakwaZulu ziyaqhubeka zithi unodumehlezi ezalwa ngumjokwana unodumehlezi kaMjokwana ke ilembe bakwethu ziqhubeka zithi umbomboshe ezalwa ngumjokwana umbomboshe ke isilo ke udingane umjokwana ke inkosi ke usenza ngakhona ninabeqhawe ninabembube asihlabele emkama qhubeka zithi ke indaba yenziwe ngunzeni kaSokhumalo wazingela ngasemoyeni esikhaleni sikaBhejane unakane lwamnamathela emhlane lwamnakashela lwaze lwayoqephuza ngophondo intubeni ninabeqhawe indaba yenziwe ngunzeni ke lona uyena ke wasuka ke wayobikela ke ilembe mayelana nokuthi ke kwakukhona ke inkomo ke ezayikodlwe ke uMzilikazi ayezidleke kubesuthu ayengazethulanga ke zonke uyena ke wabaqhatha ke unzeni ninabeqhawe ingakho kuthiwa ke indaba yenziwe ngunzeni wazingela ngasemoyeni esikhaleni sikaBhejane unamathela unakane lwamnamathela emhlane lwamnakashela unakane ke isibawu uhlobo lwesibawu olungasekho ke manje okuthiwa ke lwaluthi ke umalume ke umuntu ke loyo muntu ke wayephathwa ke isifo inagana disease ninabeqhawe inagana disease sifo ke sasiyingozi kakhulu kuthiwa umuntu esasimphatha wayengayiqedi ke insuku ezintathu esaphila ninabeqhawe asihlabele emkama nguni intungela abanye beyeyeza nguni intungela abanye bethefuya owehla ngomzungulo womile abanye behla ngeyilulu izibongo zikaBheje ke lezi kujwayelekile ukuthi ke insizwa ke ibongwe ke ngezibongo mhlambe zomfowabo ke noma ke ezikaKhokhowakhe noma njengoba bese ngishilo bakwethu abangoni abayeyezayo oqwabe abangoni ke abathefuyayo ke ngomthetho abakwethu ngomthetho amalala nguni ninabeqhawe siqhubeka zithi umkhondo uphinde sewuphinda ngenyembezi ngoba uphinde ngamaphande emikhonto wamudla usambane kwabakanyawo wamudla usibindi kumaphuthini wamudla umkotoko kumaphuthini ke usambane kwabakanyawo usambane inkosi usambane yabakamvubu usambane kamvubu ke yayakhe ke ingwavuma yahlaselwa nayo ke inkosi ke uMzilikazi ngenkathi ke suka kwaZulu ke waqale ke wahlasela ke amakhosi ke singabala kubo ke yeyona inkosi Sambane ke onyokana ke nabanye ninabeqhawe ninabembuke asihlabele emkama ke wamudla umkotoko kumaphuthini hosemkoto yabaphuthini wamudla usibindi hosi yabaphuthini bakwethu wahlaseleka naye yahlaseleka iqhubeka ke zithi ke ukhaliza bentungwa zacwalwa zakhweza ithala kithe kuphumuleni kunini imoklamo enhloko zamadoda actually zapholishwa bakwethu kuphumuleni ke umuzi wenkosi ke uMzilikazi eyawakha ke ngo1825 ke wakhela ke lapha yake lapho sekuse emelo khona namhlanje bakwethu
namhlanje ke khona nelokishi lapho khona eMelo ke laqanjwa ngawo ke umuzi wasekuphumuleni. Lelo lokishi ke libizwa ukuthi ke iPhumula, lingaphezulu ke komfula ke uBhalule, Oliphant River bakwethu. Khona umuqa ke lana uthi Xumeka wemfo kaMkhaliphi womkhwahla, Xumeka wemfo kaMkhaliphi womkhwahla. uMkhaliphi ke lona ke uMkhaliphi ke waseNgwedeni, wayephuma ke endlini yakwaKhumalo, yaziwa ukuthi ke iNgwede, indlu ke yaseNgwedeni ke wayephuma kuyona ke uMkhaliphi. Lona kuthiwa makaGxumeke ke indodana yakhe ke uMkhaliphi uManxeba kaMkhaliphi, wabeke ukhokhovu kwelenyanga. Kuthiwa ke makaGxumeke ikhonkwane ke lana ke bakwethu, ikhonkwane. Ziyaqhubeka ke zithi ke unhlikinhlekana wenhlinini ke yebhideli mathetha, liqhobozela usigonyelezwa kumantantisi, yasobozela usibekwezwa kubangwaketsi, lamoklamoklo muhakla ezwa kuba urutsi. Liqhobozele usigonyela ezwa kumantantisi, usigonyela ke uhosi sikonyela, yabahlokwa, yahlaselwa nayo ke inkosi uMzilikazi ke. Yakhe ke Harry Smith, umantantisi lona unina kasigonyela kahosi sikonyela. Kuthiwa ke wayeyiqhawekazi ke lo mame lona, wayekwazi ukuphaka impi, wayekwazi ke nokudubula nokusebenzisa ke induku yamagwala, ebeke egibele ke injomane, gijima ngenjomane, ayishaya indoda inembe ephezulu kwenjomane. Nina beqhawe lasobozela usibeko ezwa kubangwaketsi. Abangwaketsi nabaya lapho ke eButswana, eKhanye, endaweni ke yaseKhanye, khona idolobho kuthiwa yiseKhanye. Abangwaketsi ke ubukhosi babo ke bulaphaya, futhi ke wayebusa abangwaketsi ngesikhathi ke sikaMawela, uhosi ke Sibeho, uhosi Sibeho wahlaselwa ke naye. Qhubeka ke zithi lamokla ke umuhakla ezwa kuba urutsi. Umuhakla lona okhulunywa ngaye ke uhosi Philane, wabahakla, wahlaselwa naye uPhilane ke, ehlaselwa ke uMawela. Qhubeka izithi umlilo wequbula ulangu ke inkalo zonkana, kusho engasalawuleki. Ngaleso sikhathi wayezinzela phaya eMseha kuMawela, kusho ukuthi kuseminyakeni ke yama-1830s, zinzela phaya eMseha. Umlilo wequbula ulangu kwinkalo zonkana, uthungwe ngamandla, wahelwa amazansi kwaze kwathayizwa umncumbatha kakhulu. Wathi yobe wena sendinaneni ayibamba umthetho wena kaMashobana. Umncumbatha lona wayengwakwaKhumalo bakwethu. Uyena ke owaba ke undunankulu ngemva ke kokubulawa ke kwaGundane kuMitha. Nina beqhawe, kuthiwa ke uyena ke wayekwazi ke ukwehlisa ke ulaka ke lwenkosi ke uMzilikazi. Qhubeka zithi intaba ihlangana, abantu behlangana, kuhlangene inkabe emnyama nemhlophe. Inkabe emnyama ke kusho yena ke uMawela, inkabe emhlophe ke uHendrik Potgieter ke ibhunu. Nina beqhawe uHendrik Potgieter, nina beqhawe. uHendrik Potgieter wagcina ke elwe ke nenkosi ke uMzilikazi ke. Impi yokuqala ke yalwela ke eFekop, entabeni eFekop ngase Freestata bakwethu, ngase Freestata. Zithi ke uhlangene inkabe emnyama nemhlophe, intaba yagobhoza izingazi zamadoda, kushiwo yona ke eFekop. Iziziba zegwazabheja zabomvu, kushiwo ke imfula ke igwa ke umfula ke iVali bakwethu, iVali River. Nina beqhawe. Wamudla luhlaza umalizi kumaqadasi, uHerrit Mariza amaqadasi amabhunu. Wamudla wamfela uHalisi kokapteni kumankesimane, amankesimane ke amangisi. Walisi lona ke uCornelius Harris Walisi ke wayumdwebi. Uyena ke ukuthiwa ke wayedweba ke, owadweba ke imidwebo ke, iningi lemdwebo ke yenkosi uMzilikazi ke. Cornelius Harris lona ke wayengumngisi ke, wayefika ke eGabeni azenze ke umngane, kanti uzothutha ke indaba zaseGabeni uyoyinikeza ke abafowabo bamabhunu, uHendrik Potgieter. Kwathi ke seyinqobilana ke lapho ke eFekop ke yena waqisha ke namabhunu. Nina beqhawe. Ziyaqhubeka zithi wamdla luhlaza uyani kumaqadasi,
umhlanhlathe wamkhafula upote kumaqadasi, wamhlanhlatha wamkhafula uyusi kumaqadasi, amaqadasi ke amabhono. Walelo ubhebhenene ethi uyamshiyela, ubhebhenene kusho yena upote uHenry Heter. Iphumalimi laluzwapho kwa iphumalimi ke umlungu, kuthiwa amaphumalimi kabelungu ngoba babengawakhi bona amaqhukwana, babephuma nje ezindlini zabo ke bemile, babengakhokhobi ke uma bephuma ezindlini zabo. Nabeqhawe kanti thina ke sasethi masiphuma ke emaqhukwaneni ethu, umuntu wayephuma ke ekhokhoba bakwethu, egobekile egobile, wayengaphumi ke umile. Nenabeqhawe nina bembube ziyaqhubeka zithi siphushe kwaye kaThekwane wamshiyela eshungwini labeNtungwa, wabhema wakholwa yenefu, isoyi labheka phezulu emseha khona ekurumane kwanyawo zimhlophe. Amabhunu ke eFekopo anqotshwa ehlulwa eFekopo ke kwathunjwa ke nezingane zawo. Kwaku 1836 ke ngaleyo mpi, ngenkathi kulwa leyo mpi. Kwathi ke ngo-1837 amabhunu ke aphaka ke enye ke impi ke ngoLwezi, athi ke ayithe ke afuna ke izingane zawo zayikade ke thunjwe ke ngemva ke kunqotshwa kwawo ke eFekopo bakwethu. Emseha ke amabhunu ke awudla ke umhlanganiso, washisa ke nomzi wakithi ke waseGabeni, empini ke yaseGabeni, the Battle of Gabeni bakwethu, the Battle of Gabeni. Nenabeqhawe nenabembube, impi yaseGabeni ke iyona mpi ke yashayela ke isipikile sokugcina, iyona ke yenza ke uMawela ke wagcina ke ewelile ke weleke iNgulukutela ke wayozinza ke kwelabanyayi bakwethu, wayozinza ke kwelabanyayi. Isikhonyane sashayela emphandweni, sashaya ikhuhle emgedeni, ikhanda lazalelo zozo kunyabela, amathambo ayabuthwa ke umabhoko. Zikhulunywa ke ngokuhlasela kwakhe abakwaNdebele la. Ziyaqhubeka zithi umsalela zenkasa zahaqa umgombane khona emgedeni kwabakakekana. Abakake emgombane ke intaba ke umkopane, futhi wayesasengapha ke nganeni, wayengakaweli. Ninabeqhawe ke uMzilikazi ngenkathi ke ehlasela ke abakwaNdebele, ebulala kamakhosi awo abakwaNdebele. Ziyaqhubeka zithi inkoma zabeNtungwa zaxaba emfundeni yamahlokohloko kumbambelele. Amahlokohloko ke umbambelele ke wayengokwamtshali, wayebuhola ke ibutho lamahlokohloko. Zakhethelwa zinyathi kwaSoshangana, zayishaya phansi imbedulo emagoqo, zayishaya phansi imbenambene emagudu. Ninabeqhawe sihlabele emgama, inkentshane uMadephune egijima esikhukhuza, yamdephune egijima uThulare kubaPeti. uThulare ke wayeyinkosi ke yabaPeti, inkosi enkulu yabaPeti. uThulare ke wazala ke inkosi ke uSikwata ke wazala ke inkosi ke uSikhukhune. uSikhukhune ke yashaya kaMangisi ke ngo-1878, yawashaya nayo inkosi uSikhukhune ke yawanqoba aMangisi eyihlanganyele namabhunu ngo-1878. Ninabeqhawe ninabembube benkosi. Umningi awuvusanga umhlenga, umningi kaligebisanga ikhanda, ukuba waligebisa kwakuqhuba ukudaka ayosala dengwana amashoni emafukwini. Ngenkathi ke efika ke kwelaseZimbabwe, sekuseZimbabwe khona namhlanje Mawela, kuthiwa ke akazange ahlasele inkosi. Wafika nje wayihlalela nabo ke ngokuthula. Amakhosi awahlasela ke ngawaseBotswana, awabangwato, abakaKhosi Khama ninabeqhawe. Umonakalo vele wawufica vele sewenziwe, sewudalwe ke ngabanguni ababefike kuqala ke eZimbabwe, ozwa ngendaba, oSoshangane, oNgwana Maseko kanye nabanye ninabeqhawe. Isidolofiya semnandi sehle siphundu, uzitike wazitika uloziba wazi wakhamuluka. Isidolofiya ke kushiwo ke isithelo ke somdolofiya. Lesithelo lesisihlabayo esimnandi bakuthi sinameva ahlabayo. Kuthiwa ke wayitika ke uloziba wazi wakhamuluka. Izibongo zonke ke izibongo bakwethe ikhuluma mhlambe ngotshwala,
noma ngenyama noma nje ngokudla nje okuthile isuke izisho ke ukuthi ke leyo nkosi esuka ke ibongelwa ke isandla sayo sasilula kwakuyinkosi ke eyayephana bakwethu yayephana kakhulu kuloziba ke lona ke kwakuwomunye ke wondlunkulu bayo ke inkosi ke uMzilikazi wayengokwaThebe ke isibongo nenabeqhawe ubuvamba benziwe ngugundane kumitha kwaba kaMashobane ubuvamba ke ubudedengu benziwa nguNtshumane kwabakaKhanyi benziwa ngudambisa amahubo kwaMafu benziwa ngusomabhulane kaDlodlo benziwa umhabahaba kaNkwali kubakhwanazi basikazi uWundlu ngophaphe lwendlondlo le insizwa ke ithintwa ke imbongi lana kwabe ke kuyinduna izona ke induna ke zabeka ke umntwana ke uNkulumane inkosi saphila inkosi saphila ingakho kuthiwa ke basikaza iWundlu ngophaphe lwendlondlo uphaphe lwendlondlo ke kushiwo ke ubukhosi indlondlo ke kushiwo yona ke inkosi uMzilikazi iWundlu ke umntwana ke uNkulumane nenabeqhawe into ziyaqhubeka ke zithi ke intuthwane zihamba amagode ebaleni injumbane eyadluselwa lencwala yabhasela ngabasondezeli kwantaba zinduna nenabeqhawe incwala ke umkhosi ke wokweshwaba injumbane eyadluselwa lencwala yabhasela ngabasondezeli kwantaba zinduna abasondezeli kushiwo ke induna lezona lezogundane odambisa amahubo somabhulane umhabahaba kanye nabanye abasondezeli ke abantu abaseduzane ke nomuntu ophezulu abasondezeli benkosi ke induna abasondezeli ke bakamengameli ke ominister ongqongqoshe nenabeqhawe kuthiwa yabhasela ngabo ke ngoba basagcina ibulewe le induna lezi entabeni yagcina ke seyaziwa ke ngokuthi ke intaba induna nenabeqhawe inzala abantu yakithi eNtumbane inzala abantu yakithi elibelelide elitheli incelisa abanganeno la incelisa nabaphesheya kwemifula kushuthi ke yayephana ke wayephana ke umawela bakwethu njengoba ke kuthiwa wayencelisa abanganeno nabangaphesheya nje kushuthi wayephana nenabeqhawe itheli incelisa abanganeno konke inokhahlamba lalincelisa nabaphesheya kwekwanesanqo igwa ke iVaal River isanqo iOrange River layilancelisa nabaphesheya koBhalule iOliphant River uze ugawule ubuye nganeno wena kwaSokhumalo unakane udlumunya emfundeni yeZambezi unakane udlumunya emfundeni yeZambezi unakane ke ibawo njengoba sengichazile ke le ibawu lezi lapha eZambezi ke zabulala ke ibutho lakithi ke lenqama ke laliholwa ke usomhlolo ke kwaMkhwanazi kwaMathema zadala komkhulu kubo umonakalo ke le ibawu lezi ingakho ke kuthiwa unakane ke udla umunyu emfundeni yeZambezi uzugawula ubuye nganeno ungaweli ke umfula ke uZambezi ngoba kukhona unakane ekhona ibawu nabeqhawe nenabembube ankhawule ziyaqhubeka zithi akuyilutho olubuyayo kushuthi ke zazidala kumonakalo omkhulu ke lezibawu lezi bakwethu uma ke imbongi isigcina ke igcina ukuthi iyadilika ingome ingome ke kulapho ke abakaKhumalo babenkana sekhona iningi labo ingama ke kulapho ke inkosi uMzilikazi ke yatshalwa khona leya ndawo ke yasemathopho kuthiwa kusengama ninabeqhawe sigcina ke ngokuthi intaba zeNtumbane namathopho niyadela ngokuzibula ngethambo lamantungwa nezeni liphathise okuyikhalizo yisemkhulu intaba ke iNtumbane ke isemathopho ke intabeni ke zasemathopho ke kulapho ke kwatshalwa khona ke inkosi ke uMzilikazi yona ke yaba ke umuntu ke inkosi ke yokuqala ke utshalwa ke lapha ya owesibili ke kwaba uRose uCecil John Rose uRose ke kuthiwa wayicelela ke ngenkathi esagula ukuthi ke yena ke uma eseshonini ke ofisa ke utshalwa ke eduze ke nenkosi ke uMzilikazi ingakho ke sibona ke uRose ke washonela eKapa wadonswa ngesitimela esuka ke eKapa wasiwa ke
khona ke eMatopo ayutshalwa ke eduzane ke nenkosi yabeNtungwa ninabeqhawe kusho ukuthi wayekhonzile wayekhonzile ninabeqhawe ninabembuku basamuyalingana bakwabu wathwinsizwa usibizwe ngumekela mahlathi wathwinsizwa usibizwe kwaKokhumalo kwelamahla ninabeqhawe